Читыгын театрының артизы Алексей Сагатаевның Хосча Мария Чаптыкова хажының чүптік тоқычалар. Иди бұтысқа тері олар, екі нымық, челбігінің әрпаза санкуның әр сені сығарыпсқанар. Амды чарыха көйті кәкун тіп кенді сықпырды. Кинда ходить с хпорган Мария Грант Пасхан по школе креативных индустрий Пастера, да Министерство культуры Чарлан Боган Грант, а Грант Хостра Ахшевт Боган, нам в Минзер Алинган, да при намах парбат, ну сам все понимаю, по намах табасахам Акун Олох Тнар, Ол Уга Сумелига Олох, понимаю, познал. И он сах сходил, да, ходил, да, к где Пала Полза, ол хайразна, хайрада, кштук из Аспарбзара, кштук булар, сюме салбзара, модель булар. Кинден мыхта мара хостера Москва дага издательства сагарган. На тохстан презентации за читаган театрнан тадыр ибен дирткан. Хайдар культурынан библиотека тоғынжылары, хабаржылар паза киндіні темнен улыс қығыртылған. Олырның бірсі қызына тұзулық чөптір берген әже Алевтина Чаптыкова болған. Мен даже пілбем, что ол еді хостан. Ам книгын қажын алғамды, қығырғамды, ой қығырылшадыр ол книга хайда-хайда. И пиде хостарын көршем. Бірде даже не верится, что ол... Ол палым на хостары. Үгінік хостыр темнілгін кендіні Сахандох Хакасиядағы библиотекаларының тоғынжылары паланар. Оларғы хығыр жылыр алынды, пос оңдейлі ескіргілер едірге керек болар. Аныңырда на сығырстарға олар, оға сеткіп қайтшалар. Находчивый акунт подолща писаны пстын библиотека гасыла тырвылға вспен книга уға көрімнік күніме уғатын кірді и мен сақычым пстын хығыржылар келірлер хығырлар по книгіні. Насығарысты чылысқыншынға видесумнығы паза мультфильм жылы четіргенер. Хайзын үніндірірге Хакас драма театрының артистері өткін хабасқанар. Аның ұқчын олар презентацияның ұлық алжылары болғанар. Бер келген кізілерге анзытың чапсық білдірген. Пасағы сығарыс біздің 500 экземпляр, пасағы өрс тілінің сығарыс қопсы. Хакас тілінің білмен жұпсы, хайжаны сығарыс, өнінде посақшының келісіп арқан сығарыс. Бакарант ақчазы разработка қалып, өнінде барып шыған қозы сығарыс едерге, анда инвестициялар керек. Анда білмен жұм ке, арсы бірі организаторлар, перекістері арсы біздің заказ едерлер, анда біздің хайдерге. Мария, нема четыре Күйті қакун кендені чаячылар тұрзынды Қызласықтың адының Чирсығы үгілінжің музейінде паза четігін театрды сатысып алырға чәрер болар. Бұл тоқ седек сайық шілі четірергі темнілген. Паза ол аудио көрімнік сығарылған. Хайзының пістің көрік жілер түрчедің интернеті таңыз боларлар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.